Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, organisando events, conferences of weddings. Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Hello, happy Monday. Welcome to Sincerely Carolina. My name is Carolina and I am your host. I hope you had a nice weekend. I had a very hectic weekend, but anyways, it was nice, so whatever. So we're going to talk about breastfeeding because it's Breastfeeding Awareness Month. And yes, I listened to you when I did the poll and are all interested in awareness topics. So we are going to talk about this and we will do more than one episode, just so you know. So yes, without further ado, I want to say thank you to Soppy Mix Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. And of course, to my awesome sponsors, to Lindy Boutique, to ProFrame, to Tropic Ale, and to Neutrogena. Also, if you haven't yet shared my new logo, which I love, do so, because I will be announcing the winner of the like and share on Wednesday. And I will be doing a new, of course, Learn and Win Wednesday. So stay tuned. All right. So we have two guests today. We have Minouche and Altagracia, and we will be talking in Papia English, and there'll be some words in Dutch and whatnot. Minouche is not excited about Papiamento, but it will be in Papia English. We will do a little bit of everything. We are live, so if you have questions, please feel free to ask those questions on the Facebook because that's where I can see them immediately. And yes, so we'll go ahead. Minouche, please introduce yourself. I will try to do it in English. No. Go ahead in whatever language you want. Let's see. My name is Minouche Lopez. I'm an international board certified lactation consultant. I work for the Department of Public Health, the DVG. And right now, my profession is helping moms with their breastfeeding journey and also with all the challenges that they see along the road. So that's what I do right now. And I'm also a member of the foundation of Pro Lechi Mama. I'm the Breastfeeding Foundation. I'm one of the founders since 2002, 20, 30th of January, we're active. And this year, we are celebrating our 20th anniversary. That is so So nice. that's very nice. So later on, I will tell you all about the masterclass that's coming up. Yes. And oh my gosh, so I'm actually having Laura as a guest next week. So I'm really excited for that conversation as well. Altagracia, hello. Bon tardi, contento pa topa Minouche, Carolina un biaha mas. Yes. Mi nomber ta Altagracia Lampe, mi ta Director di Human Resources Operations pa The Ritz-Carlton Aruba. Mi tin practicamente 26 aña cu e compania di Marriott International. Manera Minouche a menciona, mi tabata un di e owners nan, ora cu nan a introduci e parti di lactation, di ley na Aruba. Mi a part, mi tabata parti di e training ey cu a tuma lugar, mi ta na Marriott Ballroom. Anto te cu dia djawe mi ta very con bisa, honorable that I had that opportunity. Of So course. mi a scucha full e guia for di e boca di e professional nan. Nice. Dus esey e ta gewoon weg algo hopi amazing pa mi y mi ta support esaki all the way. Mi mes ta mama di dos yiu, mi tin un nieto, pero e lactation process cu mi persona mes no a funciona. Pero esey a encurasha mi pa por zorg pa otro mama si haci'e, anto zorg cu nan bay door di e proces pasobra e ta algo hopi importante. Ah, mi ta haya esey ta un very nice perspective tambe. So, y, y Altagracia, I mean, mi ta cora cu ta conversa cu hopi diferente hende, diferente age groups, anto semper ora e topic di breastfeeding come up, e ta very mixed responses. Mi ta ripara cu generacionnan manera mi audience, millennials por ehempel, tin un very positive view towards breastfeeding, nan ta echt wak esaki mane liquid gold, nan ta un very important bonding time, pero ora mi bai seca un generacion un tiki mas grandi, mi ta kere por ta tambe e diferencia den ley y oportunidad pa cu esaki, nan ta bisa, ya, nan no ta ta wak e mane algo cu tabata asina importante, no ta tin mesun hopi informacion cu awor aki, of por ta gewoon e no ta ta bai dor di nan work life schedule, y Por bai un generashon un tiki mas grandi, nan ta bin for di e generashon ku ta tin e huge push pa formula. Juist. Anto toevallig mi a wak, of kere aña pasá rond di e temporada aki semper mi ta wak documentaries related to, you know, topics, ku e ta un un huge movement, un huge propaganda, unda ku mamanan ku no ta ta usa formula ta ta kasi sinti manera guilt tripped ku nan no ta usa no formula, ku nan ta breastfeeding, manera un kos ku breastfeeding ta ta algo fout. Korekto. Nan ya stop di breastfeed pa hasi e switch aki. E ta ta un e fenomeno, komo ta bisa, style di kiko ta na moda. Ok. E ta ta tin dos kos. Un, ta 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 e pilder pa antikonseptibo ku a bin na moda. Ok. Añanan 60 i piko. E nan bo ta wak ku e baby boomers nan a kuminsá baha un tiki. Pero e aña 70 pa 80 a bin e ora full algo nobo ku ta e formula. Anto hasta mi mama nunka no a duna na mi speech pasobra ke men no, e ora bo ta old fashioned, bo no ta bo sa bo no ta hort bij e grupo ku ta ta duna formula ku bo afford formula. Kiko a pasa na durante e añanan 70 pa 80 nan a bin bij ku breast is best. Eigenlijk awor ki nos no ta bisa esei pasobra ku ya persona ta skohe kiko ki ta duna, pero e idea tabata ta ban pone énfasis bek riba lokual ku ta ègt nature. Ya, un mama ta haya pecho pa duna pecho, eigenlijk si bo wak e bon, esei ta naturalesa. Anto e ora nan a bin ku yen investigashon manera ku bo ta bisa nan mester a prueba ku en bèrdat lechi pecho ta mihó i pakiko pasobra tal i tal i tal. Na aña 1981 180 pais a firma un kódigo ku yama WHO-kode na unda ku nan a agrí mundialmente, ménos Merka, esei ta e úniko pais ku no a firma te dia djawe. Let me get a visa. They often don't participate. Pero na unda ku nan a bin Exigí ku nan a bai di akuerdo ku bo den tur bleki formula ta skibí breastfeeding ta mihó. Bo no mag di hasi propaganda nunka pa lechi formula e promé seis lunanan. Dus tin bo no mag di ban bisa Spain su chupon, bòter, ta tin yen rekisito ku bo no mag di hasi niun tipo di propaganda e promé seis luna pa duna e mama e idea Ku e formula ta mihó. Pasobra nan ta kier a bai bèk riba breastfeeding. Ki awor aki mundialmente na aña 2022 bo ta wak ku e industry mas poderoso na mundu ta formula. 5.5 billion dollars nan ta pasa den, no, nan ta pasa den pa hasi propaganda pa ta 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 ta. Oh wow. Esei ta ègt marketing. Marketing. Wow. Anto Kiko un organisashon manera nos tur ta voluntarionan, bo sa, paisnan, kon anos por kombatí algu ku ta asina strong? Anto e ora bo ta wak tòg ku danki na e kódigo ku esei a yuda i tambe na tur e professionalsnan i ku ta sigui hasi investigashonnan i ku bo ta haya papersnan out there ku mamanan ta realisá. Formula ta un alternativo na momento ku bo no por duna pecho. Anto tin mamanan ku ègt ta skohe pa esei i ami ta e último pa bisa bo no mag, bo mester duna pecho. E ta keda na mam kada mayor. Pero e idea ta si ku nos ta kuminsá pa informá nan loke ta korekto. Anto. Kiko ku nan por bisa di e formula ku riba e bleki bo ta wak e kara bunita, healthy, nan ta kasi yega pa pone kos pa e brain, nan sabi ku whatever, e ta puro marketing. Pasobra nunka, nunka nan lo por yega ni serka di lokual e bentahanan ku lechi pechu ta duna. Anto, mas biaha mi ta bisa tambe ku un mama no ta duna pecho solamente pa e baby ta saludable e momento ei, ha, ku amor, esun ku mas ku bo ke duna tur kos di bo banda. No, e baby ei ora ke ta adulto tin ainda efecto riba dje. Ainda e no ta, e tin menos chans di haya cierto cancer, e tin menos chans di bira diabetes, e tin menos chans pa bira obeso. Kosnan ku bo ta bisa ora ku bo tin baby chikiti, tiny, asina cute, bo no sa ainda ki efecto tin ora bo ta adulto. Pues esei ta kosnan ku te awe ainda kada bes nos ta siña kos nobo, pasobra e investigashonnan ta keda andando. I e p'esei tambe nan ta pidi tur e paisnan, por ehèmpel, hasi investigashon kuantu mama ta duna pecho. Pasobra nos sa ku lechi pecho ta bon, ya, fine, pero abo sa por ehèmpel kon largo e World Health Organization ta boga pa tur mama duna pecho? Un idea kon largo e ta? In feite, 8 o 9 luna? Mas? Ok. Sí, no. Locual cu no ta ami, no ta Minouche Lopez, no ta Fundacion Pro Leche Mama. Pero loke e Organisacion Mundial di Salud ta pidi ta pa tur baby por haya 6 luna pecho so. Nada otro, esey ke men niun formula, niun awa, niun sopi, niun juice, niun cuminda. Anto despues 6 luna bo ta sigui duna pecho, anto e ora si bo ta introduci cuminda solido. Anto e yama introduccion, si e come tiki of hopi doesn't matter. E prome aña lechi pecho ta e mas primordial. Anto cu bo ta sigui por lo menos 2 aña. Anto preferiblemente te dia e baby mes dicidi di stop. Awor bo ta pensa, wow, ya sa, awor bo ta cay flauw. Pero mi tin un pregunta. Pakico no awa? Pakico no awa? Pasobra cu lechi pecho ta 85 pa 90% awa. Anto tur extra pakico nos ta duna pecho ta den e resto di porcentahe. Dos cos. Un, bo no ta duna e baby tur e beneficionan extra cu e lo tin, pasobra den awa no tin nada, e ta solamente awa. E di dos ta, si bo ta bay duna awa, e pechonan no tin brains. Dus e pechonan ta pensa, ah, el a bebe menos, ok, laga mi baha e produccion, pasobra e baby no kier tanto. Dus, Nan bariga ta yena tambe, of course. O produccion tambe, ja. Makes sense. Mi ta haya hopi interesting pa scucha con e shiftsnan ta ta bay, anto mi ta kere pa esunnan cu ta un tiki up to date cu e noticianan, nos por wak cu na Merca toevallig cu ta un pais cu ta kies ya pa no dumey hopi biaha na e tipo di acuerdonan aki, nan ta tin un shortage cu a causa echt problemanan grandi pa nan pais. Well, bo tin full rason Yana, anto algo Mi ta kòrda den Covid time, esun e profeshonnan mas importante no tabata e CEO di un kompania, tabata ta e security guard i di e persona ku ta hasi lugarnan limpi, right? Yes, definitely. Awor aki ku e shortage, tabata mi mi profeshon a bira diripiente hopi kerí. So tur hende tabata ke lactation consultants. Pakiko? Pasobra un specialista riba e parti di lechi materno por yuda tambe relactá. Dus na momento ku un mama a stòp di duna pecho òf na momento ku e no ta produsí sufisiente lechi pecho, nos ta ta wòrdu pidí pa por fabor bin yuda pa mas mama duna pecho pa asina ei nan no tin e problema di e shortage. Dus ya. Ta hopi interesante pa pa keep that into account. Un djis mi debe puntra mi Nush, eigenlijk kiko tur e trabou ta enserá pasobra I mean Mi no ta kere ku mayoria di nos ta skucha e tipo di trabou ei often. Mi ta kere unless bo ta traha den un setting di babies of newborns bo tin un idea of komo mayor si bo a pasa dor di djele. Pero for de rest tin hopi hende mi ta kere no no sa ku e profeshon ta eksistí i kiko e ta enserá. Korekto, definitivamente. Pero Altagracia bo a invitá bo kinan awe anto por ta tur hende ta manehá dikon tin un human resource operations director about a breastfeeding conversation. So, splica mi un tiki di kico bo rol ta como HR den e proceso aki. Den un compania como Ritz Carlton, of course. Dus el a cuminsa ora cu na 2002 cu nan introduci cu el a practicamente el a bira un ley. Prome cu esey e tabata si e empleado anto e employer tur dos ke bin na un agreement con ta bay haci cu e lactation process. Pasobra ban ta honesto, nos tabatin un cultura cu bo bin bo a cabi haña bo yu, great, pabien, anto ora aki bo sa kico bo ta bay traha bek, anto Bo dico drei, correcto. Exactly, it becomes second priority. Dus ora esaki a bira un ley, e compania Marriott International ta un compania cu ta hopi pro e cosnan aki, dus e tabata nan perfect time tambe pa nan por a educa nan mes riba dje, anto kico tabata e protocolnan, kico tabata necesario pa por bin cu e implementa locual awor pone. Dus ora cu mi a move over pa Ritz-Carlton, locual e tabata un di mi, e tabata un di mi mi plannan poni in the back of my head di 2002. I really wanted to be the first hotel na isla cu ta introduci un lactation room cu tambe cu ta mustra cu nos ta pro esaki, nos ta bay stimula esaki. E prome añanan ta un tiki dificil pasobra con cu bay bin bo tin busca un right location, the building was not built for that. Y bo tin cu wak bo budget y bo tin cu wak diferente banda, e pros en e cons con e ta bay. Pasobra prome cu esey nos ta bisa ok bo tin recht riba twee, twee, 2 ora, depende bo shift. Si ta 8 ora, bo tin recht riba ocho, 2 ora durante bo shift pa bo por bay cas. Pero ta bisa cu nos mester tin un location pa nan haci. Dus door cu nos no ta tin location, nos ta laga nan bay cas temprano of nan ta bin mas laat. Anto despues cu yamando Minouche aden pa recorda mi con e cos cu ta wordo hinca den otro, m'a bin over na dje ta bisando e mamanan cu e no ta pa bo bay cas, bay supermercado of bo bay relax, e ta e tempo ta dedica na bo yiu. Dus nos a bay back, m'a haci e calculacion cuanto mama nos tin espera na pia trabou, e generations, manera Minouche papia aki di generations, bo tin kico bo por verwacht, nos di Ritz-Carlton tin un generation hopi mas young, dus nan, bo sa, e ta bay crece, anto esey ta ora cu m'a trece e proposal padilanti bisando cu mi echt kier mi lactation room. Anto m'a bay, Nan tin dos. Nan tin dos. Aha. Nice. M'a bay determina. M'a haci full mi, full mi, mi, mi plan, mi business plan den otro. Cuanto nos tin, lagando nan bay cas tur dia, 2 ora, cuanto ta costa, dus m'a bin echt cu tur e, tur e, e cifrasnan pa nan. Anto m'a bisa nan tambe cu e ta importante pa nos haci on property. Anto, sin ningun hesitation, it was approved. Hunto cu engineering team, nos a design e area, anto m'a bay shopping, tur cos cu nos tin den e kamernan ta nobo, dus no ta nada second hand. Cu ayuda di Minouche kico mester, awor bo un frigidaire, un kiko, un kom, dus bo comprende. Y ja, shopping is one of my favorite things to do, dus m'a bay shopping pe, anto nos a design e kamer special pa e mamanan sinti nan mes relax ora den kamer. Dus e ta design cu riba e murayanan tin cos di baby, echt like a baby room nos tin. Anto e mamanan mag di bay den, anto nan mag di haci nan whatever nan kier, si nan kier pone e baby na pecho. Anto ora cu nos tin e kamer, nos a introduci, nos a haya honor pa wak e kamernan y nos a cuminsa cu nos promocionnan. Bisando e mamanan cu ta en espera. Hey, by the way, nos tin nos mes lactation room, nos baby room, your restroom, whatever you want to call it. Anto nos a splica nan con full e proceso ta bay. E 2 ora, of e 2 ora y 5 minuut, ta dedica pa bo baby. Nos ta bay duna e support, e location pa bo haci, pero ta dedica na bo baby. Bo kiermen, bay wak bo work schedule, nos bay wak dia ta bo ultimo feeding, cuanto ora bo ta feed, anto nos ta bay divide it within your 9 hours of shift. Anto ora cu nos introduci esey, honestamente, nos a haya contratiempo di mama. Bisa. Pasobra kico ta pasa? Aki bay cas 2 ora trempan. No ta hopi mama, no ta nan ta wak e ley den sinti pa nan beneficio personal. Pa 9 luna tot en met 9 luna, bay traha 7 ora pa dia. Mm -hmm. get paid 9 hours. Pero manera m'a wordo educa y profesional, no? Como mama, e no ta o pecho no ta wanta tanto ora. Saca e lechi of sin pone e baby na pecho. Mi ta gewoon have that very straightforward conversation cu nan, explicando nan nos aki nan pa duna support, pero this is how it goes. Cada tanto ora, bo tin tres opcion. Mag di bay cas, pa pone e baby na pecho, of mag di usa lactation room caminda cu bo ta, con cu ta palabra, nos ta pomp, of bo mag di laga bo baby beyond prop. Nos ta habri pa calke un di opcion pasobra cu ta na beneficio di bo baby. No ta na beneficio di Ritz-Carlton, di Human Resources of abo como mama. Y pa tur hende e ta diferente. Nice, nice. Ta echt. Nan Ritz Carlton ta un ehempel, ta un baby-friendly workplace. Sobre ku door di hasi esaki, mama ta pensa, e hotel, pero esey ta hotel ku ta baby friendly. Dus algo hopi positivo di nan banda. Y mi a papia ku varios mama y tin ta hopi contento esaki. No ta caminda na Aruba ku esaki a tuma lugar. Esaki, por ehempel, awor cu no ta tijdje caba, pero mi no a tende mucho mas. Na airport tambe nan ke bin cu algo asina. Y no solamente pa trahador, pero tambe pa e travelers nan. So bo tin mamas nan ku tin Kier coy avion, privacidad, y nan ta delay, e lechi mester sali, e mester bebe. Right? Dus e ley, lo cual cu mi kier agrega na e ley ta bisa 25% di e oranan cu bo ta traha, bo mag te dedica na saca lechi, dus na lechi pecho. Sea bo ta bay na baby, baby ta bin seca bo, of bo ta pomp. Anto ken ta decidi? E mama. Si e mama ta decidi cu e kier pomp na trabou, e doño di trabou, esey tambe ta scribi den ley, e doño di trabou mester zorg pa un lugar adecua. Adecua, seca nan ta the perfect example. Example, pero mi a haya mi mes cu mama nan, cu nan tin cu pomp den wc. Net mi kier bisa. No den wc zomaar, pero tambe e una de guest de restaurant. Dus cada rato e guest nan ta raka taka tak riba e porta e ma. Esey no por. No. Ma haya hasta un mama cu mester a pomp den e freezer di e lugar. Anto cu un, bo sa, e jas, Jacket. aki nan. Anto, bo ta echt kere cu lechi ta baha, ora cu bo ta den friu. E mente ta mas friu en bes di e produccion. Pero, ja, nos no ta asina aware di con lechi pecho ta traha. Claro cu lechi no ta baha. Ta? Y ami ta bisa tur Tras trahador. Tambe ta un rol, I mean. Y mi ta bisa tur trahador. Abo ta prepara bo comida den baño, no toch? Ke mishi un mama mester bay prepara e comida di su baby den baño? Het klopt niet. So, e permiti lugar. Tenminste, nos mester ta flexible. No ta tur camina nos tin lugar asina bunita, asina manera Ritz Carlton, pero mi ta bisa het is een give and take. Y te awor aki, mi ta papia cu hopi doñonan di trabou y sa pa nos por yega na un acuerdo. Na e downside di tur esaki ta, cu tin mama cu ta abusa e ley. Anto einan si bo no ta duna pecho, bo no tin derecho. Y ami ta hopi stricto den esey. I can tell you all about that, Carolina. No sobra, no tin nada mas erg pa pone mamanan on the spot cu si ta serio, si ta hasi uso di un bon manera, pero nan ta ora mal mira, paso tin un par cu ta abusa. Anto, e ora, nan por, semper un doño trabou por pidi nos di Pro Lechi Mama pa intermedia, Pro Lechi Mama ta pidi un fee pa esey, anto pero na unda cu un miembronan por hasi un onderzoek, ta bay check e mama, wak e ta duna pecho of pomp, nos por hasi esey. Un doño trabou no por bisa, "Ey, pa mi Laga mi wak wak, si ta sabi, ja, of kribi den bo pecho, kan niet." Pero e ora si nan ta duna pecho e ami ta duna tur mama e benefit of the doubt. Anto e ora ei mi ta marca e carta, anto e ora nan sa, ok. Tin biaha e mama no sa miho cu su produccion ta bahando pasobra e no ta haciendo un right schedule. Pero nos por guia e mama. Pero tin biaha un mama no ta saca nada. Anto e ora dueño di trabou ta haya femi por constata cu ta duna pecho y sei que ben cu e dia ei e no tin derecho mas. Y eigenlijk, pa ley, bo por wordo kita op staande voet. Y no ta pidi esey nunca No, pa un trahador, pa nan no pasa cu ningun trahador, pero bo ta fraude. Pasobra cu e no ta correcto. Pero claro, nan kier ta cu nan baby. Pero esey no ta e ley, e ley ta pa saca e lechi. Y ningun hende, bo sa cuanto ora un mama ta dedica na lechi pecho pa aña? Wow, mi por haci calculacion pa dia, pero awo si mi no manda mi off. Si, ne mi kier bisa pa aña no mi no sa. 1800 ora. Esey ta pa aña. Esey ta un feeding di cada cuanto ora? Un 3 ora regular? 3 ora regular. Pero, bo sa cuanto un working woman, un aña largo, cuanto ora ta bay den su trabou? Anto, e tin 3 siman di vakantie, no? 1900 ora. Por 3 siman vakantie. Dus bo ta wak, e ta e 1800, e 1900, bo ta papiando di un full-time Full-time job. Job. Anto nos mester tin hopi elogio pa un mama. Paso apesar di duna pecho, e tin ku traha tambe. Mayoria bia full time. E mester por sa pa hasi switch, no? Claro. I e no ta easy. E ta un 24/7. Ami ta bisa e babynan tur tin un open bar 24/7. Open buffet. Pero si bo wak e bon, nos mester elogiá e mamanan, nos mester ta proud di nan, nos mester, bo sa, yuda nan pa nan por logra. Pakiko nos a bin ku e lei? Esei ta algo ku hopi biaha nos ta lubidá. Paso e generashonnan ku bo tabata papiando di antes, nan no tabata traha, right? Yep. Mi mama no tabata traha tempu ku mi ta chikitu. Hopi di nos mamanan. Ah, pero awendia, mayoria hende muhé ta traha. Dus kiko a resultá? 50% ku tabata bai trabou bèk, tabata stòp. Pasobra ora bo ta tarda mas ku 4 ora in between sin saka lechi, poko poko bo lechi ta bai seka, paso e brainless boobies no ta komprondé ku e mama ta traha. I promé ku e lei no ta tur trabou ta duna e ruimte tampoko, dus. Korekto. Ami personalmente, tempu ei mi tabata traha na labor, a Directie Arbeid, i nan tabata tin full komprenshon i no tabata ningun problema. Ma haya, promé ku lei a bin, nan a yuda mi. I esei bo tabata wak seka hopi hende, pero no seka tur. Anto p'esei awor ku e lei nos por duna tur e mamanan e posibilidat. I bèrdat, tin mama ku ta pòmp, tin mama ku ta bai kas, pero un otro kos di pòmp, algu ku mi no tabata sa mes di ta poko tempu a pasá, ma ègt bin komprondé pida ei full bon awor. Ami semper tabata bisa, ami mes tabata un di e mamanan ku no tabata produsí kasi nada ora mi pòmp, ya, mi mester hasié live. Awor ku e no ta dependé di e pòmp, e ta dependé di e grandura di e breast, komo ta bisa, e flanges. Dus kada nipple tin un otro size. Anto a base di bo size, ku bo mester e size korekto di e flange pa bo por saka e produkshon mas hopi, mas efisiente. Dus p'esei bo tabata tin mama ku mester a bai kas pasobra nan ta pòmp. E no ta bai, aha. Awor aki bo ta wak tòg tin swifting ku mama ta bisa, wow, awor ku e bon size otro pòmp, wow, awor mi por mas, awor mi ta skohe p'esei, skohe p'esei. I tambe e lei ta hasi el, ta asina flexible, si un mama despues di 2 luna ke kambia di su schedule, pasobra ku e baby ta bebe mas efektivo, menos, tur esei por. E no ta lokual ku Altagracia tambe a ripará, porque awor e mama kier asina, pero aki 2, Mas 3 despues. Luna nos ta kambi'é. Korekto, i mi tin ku bisa ku ta kombersá hopi ku hende i mi semper ta bisa mi ta hopi grateful na mi amiganan ku nos por tin echt un open friendship i último nos tin un dinner party na un amiga, anto nos tin dos amiga ku kabi haña yu, anto ya some point nan a bisa ok, nos ta bai pòmp, ke ban pòmp huntu, anto ya nos a sintá, nos kabi kome pizza, anto pero nos por have full un elaborate conversation daarover. Ta hopi nice pa a maki sei mee, anto eri nos a papia about kon e oranan, manera mi nos a bisa, e boobies nan ta brainless, nan no ta komprondé, anto eri nan a splika kon e proseso a bai ku nan trabou tambe. I ku inderdaad nan tabata nan a mak mi ku whatever is your schedule, ora ku bo mester revisit, we will revisit. I den e otro kaso, e mester a ègt splika su hefe ku no, mi kier por divide, mi no kier mi 2 oranan pegá pa bai trempan. Anto e mester a bisa su hefe, ah, mi no ke bai kas mas trempan, mi kier make sure ku mi produkshon no ta baha. Esei kier men ku parti mainta ta moeilijk pa mi bai kas bin bèk, dus eri mi kier zorg pa mi pòmp. Pero eri atardi, eri si mi ke bai un tiki, na mi lunch mi ta peg'é, pasobra e ta largu sufisiente ku mi por pega mi baby un rato pa make sure ku e ta encourage e production. Anto ku e mester a ègt boga pa esei. Anto eri el a splika e diferensianan ku bo no por, e no ta djis bai trempan, so bo no ta suppose keda asina hopi ora anyway, sin Asina at mes. least pòmp. Anto bo sa, e bunita ta di breastfeeding, nos tur tin un idea kon e lo bai, pero eigenlijk bo nunka no sa. Anto e main point ta, nos komo mama tin ku follow the baby. Anto djenan nos ta wak kon e ta bai. Bo tin baby ku ta bebe efis. Mi ta e mama, Minouche, e koke no ta bon. 7 minüt e ta kla. Mi amiga ta 5 minüt. E bisa e baby ta bebe mas efektivo, e ta kla, e ta krese, e ta pishi sufisiente, e ta pupa sufisiente, e ta happy, ya. Ningun problema. Pero bo tin otronan ku ta tuma tur nan tempu, e mamanan ta. Un tiki mas. Pero tin baby nan ku ta lanta madrugá dos, tres bia. Tin baby nan ku no ta lanta Lanta mes. mes. E mama nan ta kasi eksplotá. Bisa nan hasi un dream feeding. Kiko ta un dream feeding? Ta pega nan den nan soño, nan sabi mes, nan ta Nan sabi bebe. Ta bebe i dan bai. Dus tin trikinan ku bo por hasi. Anto esei ta e leuk di mi trabou. Tur edat di baby bo por enkontrá diferente challenges. Anto e ta ègt leuk pasobra ku ami ta wak e babynan resien nasí ku nan no por nada ainda i na último mi ta wak nan ta kana rònt. Anto, ah, esei tambe ta un kos. Na promé bo ta den Madonna houding, bo tin e baby asina aki. Porque e mucha, e mucha ta boca abou mes, e ta e bo sa, e ta wòrdu ku nada. E ta hopi leuk pa wak e desaroyo kon e mama ku e yu, kon e ta sigui i e ta bira un parti di e lifestyle. Anto e kombinashon ku trabou, ku tambe ta bira un parti di e lifestyle, e ta algo unik. Pakiko e lei ta e promé nuebe lunanan? Pasobra nan ta bisa anto si si bo ta kier pa e baby bebe te dos aña, pakiko e lei no ta te dos aña? Si bo wak bon ku seis luna e baby ta kumsa haya introdukshon di kuminda solido. Tin baby ku ta kome ful un plato, pero tin baby ku ta un hap, anto bo sa poko poko nan ta siña. Komo tal, Ke mi kere bisa, ora ku bo tin nuebe luna, despues bo ta bai wak ku bo stabilidat di bo pechonan ta asina estable ku bo por mas largo sin saka lechi. I e baby tin biaha e ta kome hopi kaba, dus outomatikamente e lechi ta bira ménos lokual ke mester. Na kumsamentu e ta bebe ainda un liter pa dia, Ora ku e baby ta bai pa un pa dos aña, e ta biba 350 mililiter pa mei liter. Dus bo ta wak e ta bira ful ménos. Dus e ora ei mi ta konsehá, anto esei ta e bunitesa di e doñonan di trabou ku mi ta wak ègt e baby friendly workplacesnan, ku e lei a kaba i e doño di trabou ta bisa, ai mi yu, pomp un biaha mas sikiera somewhere ergens in between pa bo sa bo no keda full eksplotá te na ocho ora, un biaha, lunch break, whatever. Nan no ta hasi moeilijk. Paso si bo wak bon, un doño trabou ku ta koperá, kiko bo ta krea? Bo ta krea un mama felis, kontento. Paso doño trabou ta suporte pa e por duna e kon mas mihó na su yu. Dus e mama, di promé e no ta meld AO, asina hopi paso e baby no ta bira malo. E di dos, e mama ta bai the extra mile pa e doño di trabou. E ta ta koperá ku mi, klaro mi ta koperá kuné. Anto e no ta wòrdu si tin ku wer over, e no ta wòrdu si un biaha mester hiba trabou kas, nan ta hopi mas flexible. Anto esei bo ta wak ku e lei a pasa i ainda nan ta keda pomp òf nan ta bai kas lunch break mei ora òf tin kaminda ku nan ta bisa no, lei ta lei, nos no ta koperá. Nan ta traha ku flexible hours. Dus en bes di un ora lunch break, nan ta haña un ora i mei pa tòg nan por bai kas duna yu pechu bin bèk. Pero en bes di kaba kuater ora i mei, nos ta kaba sinku or pa tòg bo yega bo ocho ora. Dus e kultura na Aruba durante e añanan a kambia. Absolutamente positivo. Si bo ta wak na kumsamentu e skolnan, oh my gosh, tur e juffrouwnan ta haña yu, ken ta hasi pleinwacht, otro mester val in, esei mester pòmp, kon nos ta hasi? Nos ta lubidá ku awe abo mester di e e privilegio i despues abo ku mil amor ta bai yuda bo kolega ku na su turno ta haya bira mama awo. Pues nos a haya environments na trabou ku e por ta abo e por ta e. Un dia nos tur ta bira mama. Ya? Anto e e hende hòmbernan tambe ta koperá den esaki, pasobra nan kasá tambe a haya yu, they know about it. Dus nan ta very supportive. Anto esei ta lokual ku nos ke logra na Aruba pa nos ta mas breastfeeding minded, anto breastfeeding friendly. Pasobra ami no ta akseptá ora un doño di restaurant ta bisa, no, e koki no ta koe bista. Mi bisa, kiko? Despensá mi meneer òf mevrouw, si bo bai beach bo ta wak hopi mas di e parti di kurpa di un hende muhé ku si bo ta wak un baby na pecho. E ta un proseso natural, no tin nada pero nada seksistis den e parti di duna pecho. Anto esei ta algu ku tin biaha tòg na e generashon tiki mas grandi nos mester Kita esei. Splika nan mihó, pero e generation manera awor aki ku tin, e millennials en allemaal, nan ta worry ku nada, nan tur ta oké. E yòngnan ta un otro aspekto ku nos ta wak awendia hopi. Kasi tur tin implants. Esei ta dies aña pasá niun hende tin implants. Ya? Esei ta algu ku bo ta wak e generation nobo hopi mas bo ta wak e rònt di nos. Tambe personanan ku ta hasi pecho mas chikito. Pero, then again, E ta motibo pa no duna pecho, al contrario, bo por, kisas no full 100%, pero bo por, y cada gota ta conta. Dus nos t'ey pa guia bo. Y e ta un fabula, 1000% mi no por keda ripiti mi mes esey, no kere cu bo pecho ta cay pa via cu bo ta duna pecho. Esey ta, esey ta algo cu cu mi ta scucha asina hopi cu hende ta bisa. No, mi ta bay warda pa mi haya yu prome mi opera mi pechonan, so toch nan ta cay despues. No, no, pero esey si, si bo ta pensa pa opera, semper ta miho pa haciele despues. Pa e produccion, no pasobra e pecho ta cay. Correcto. Pero e caimento di pecho tin puramente haber cu e hormonanan durante bo embaraso. Dus, Mamanan ku no ta duna pechu nan pechu por kai anyway i mamanan manera por ehempel ami, mi tata tin un cup masha chikitu anyway m'a bira grrr anto mi ta bisa anto hende ta hasta pensa ku dor ku mi ta di por hende dici mama ku m'a pone implants pa mi mustra mas grandi mi di no it's all natural al fin al fan m'a opera pero e tabata wak ku e ta Sí, e ta con hende ta perceive, exactamente. Y esey no ta klop, esey no ta e realidad. Esey informacion aki ta hopi importante, pasobra nan ta scuche for di e specialist cu no dal bay, sigui produci, sigui traha yu, pasobra e niks ta maken cu e pecho. No. Anto ta cosnan chikito cu mi ta pensa, no matter what, nan tin cu sigui worde ripiti, pasobra bo ta scucha nan awo, por ehempel, anto bo no tin pensa di haña yu, of den momento aki e topico no ta necesariamente importante, por ta bo ta ondersteun un hende, despues abo ta den e situacion, anto bo ta lubida tur cos. Entonces ta importante pa e hendenan cu ta guia mamanan den e proceso tambe ta bewust pa sa unda pa bay ora cu nan mester di ayudo. Na pia di trabou tambe mi ta pensa cu ta hopi importante. Bayendo bek, si, den e caso aki Altagracia mak mi full e proceso, dus of course Altagracia a tin un special bond cu e topic, pero mi por imagina cu tin luganan ta djis manera, ah ok, nan mi aki tur leynan mi tin cu do mee na dje, anto kico tur mi tin cu zorg pa wordo geregeld, pero no kier men cu di nan mes nan tin algun conocimento, and that's fine si bo no tin e conocimento, pero at least por guia hende unda si. Con e ta bay seca boso? Locual nos a haci, prome, dus momento caba cu e mama ta na espera, e departamento, e department head sa caba cu e persona durante su maternity leave, Nan mes pas nan mes ta kuminsá aserká mi i bisa mi bijvoorbeeld, Ami tin Carolina ku ta bai bin bèk aki kuater siman, kon e proseso ta? Anto dikon esei ta sosodé? Pasobra den pasado mi a yega i hasi un training kaminda ku e tabata open pa e lidersnan bin skucha i pa nan prepará nan mes ku ora e situashon ei yega na nan porta. Dus e no ta solamente e kompania, e no ta solamente rekurso humano, pero nos ta hopi blessed e lidersnan ku nos tin. Anke hopi di nos lidersnan ta ya nan ta edadnan mas halto, pero tog nan ta very open minded y supportive na e cos aki. Mi no ta recorda un caso caminda cu ok, ya, ya, ke mende mi ta bay perde e persona pa dos ora, pa nuebe lo, no. Nan ta hopi cooperativo y al contrario, pa nan, nan ta bin sinta nan so cerca mi, pa mi pasa door di tur cos, mi ta habri e boki y mi ta splica nan, mi ta hasta mustra un schedule, ok, bon, dus nan ta prepara nan mes. Y nan ta esun cu sa cu ora e persona ta bin bek, pues e persona ta comunica cu nan. Nan ta zorg pa set up un schedule cu mi, anto nan ta bin cu nan mama bek, orguyoso, pasobra nan a bira tanta of omo, whatever. Bin bek e persona e oficina pa nos bay over di full e protocol y con e ta hinca den otro. Y p'e tempo ey ya e lider tin e schedule caba cla p'e persona. Dus ta gewoon djis pa nos twiti un tiki, con nos ta bay haci e breakdown. Anto eynan nos ta splica e mama full. To tin mama mas experiencia cu nos sa mes di e ley. Anto eynan no ta wak ku nos ta very open minded, nos ta transparent, anto nos ta kinan pa support. Nos ta kinan pa beneficia e nos sa, ban pone un banda, push it under the carpet and let's proceed. Nos ta splika nan ku e ta un lei, e ta un derecho ku bo baby tin, i mi ta splika nan kon e proseso ta bai. Bai over di e schedule, e ta bo derecho, mi ta splika nan tambe e parti di e ta e 25% den kas ki dos ora i diesinku durante bo ora, I si bo disidí ku bo no ta bai hasi uso di esaki mas, bo tin ku informá nos i e ta stòp. Nos a hinka un bunita memo den otro ku nan ta lesa, ta algu hopi ofishal nos ta hasi. Nan ta lesa, nan skibia ku bo tin règt riba nuebe nuebe luna tòt en mèt, dus no ta stòp ku ocho, e ta nuebe luna kompleto. Si bo disidí di stòp, bo ta bin informá nos, anto e prosedura ta stòp. Nos ta mustra na e kamber. 12 kambernan. E kambernan manera ta bisa ta diseñá solamente pa e mamanan. Ni un housekeeper no ta drenta e kamber. Ku no ta mi persona so òf mi coordinator. Dus e kamber mester keda higienisch pa e mama i e baby. Pasobra na final ta e kuminda dje baby. Korekto. Dus ni un housekeeper no mag drenta e kamber. E kamernan ta gelock i nan ta nan ta riba un lock process na nos loss prevention. Kaminda ku mi ta manda bisa nos loss prevention kua ta e mamanan ku ta bai ta usando e lactation room. Nan mag di escoge cua ta nan favorito. So ora bes a cuminsa nan ta sinti cu esaki ta mi kamer. Y mi ta informa e mamanan si mi tin otro mamanan cu tambe ta haci uso di lactation cu por ta nan por bond cu otro. Cu bo sa nan mester traha schedule of contra otro con ta bayendo. Bo sa un ta encurasha e otro. Anto nan ta bay ora cu nan ta momento pa nan bay usa e kamber nan ta bay na loss prevention nan ta key out. Nos ta registra cu nan tuma e yabi. Ta habri e kamber ora cla nan ta entrega e yabi bek. Nan di na frishider i nana, e lechi di e mama so ta bai den frishider. Frishider ta diseñá pa nan so. Nos a yega e punto ku pa motibu di higiena mi no ta laga bari sushi den kamber. Pasobra ki ta pasa, tin un mama ku si ta hasi limpi i tin un mama ku a lubida. Anto pa evitá e parti ei, e bari sushi ta pafó, dus tur kos ta wòrdu saká. Dus segun ku e lista ta ei ken tur tin, ami ku mi coordinator ta esun ku zòrg pa desinfektá e kamber. Algo ta missing, nos ta zorg pa e ta wordo reemplaza, nos tin nos ta zorg pa nan tin tissues, nos ta zorg pa nan tin habon, pa hand sanitize, tur cos cu nan mester nos ta provide. Unico cos cu nan tin cu trece ta nan pop, Nan pecho. Nan pecho, nan ushi so e pecho ta prome, e pop, anto whatever E nan baby mester. si nan ke bin ke baby. Y bo sa ki ta great, ultimo, e ultimo dos mamanan cu mi ta cu mi tin eigenlijk un di nan ta ainda bezig cu e proceso, Ku bo ta ña cute ku ora bo wak e tata ta bin trabou e ta para den gang e ja ku e baby. Dus pa motibo di e lactation room nos ta ña chance di hole baby tambe. Sí, ta hopi nice. Esei sigur ta hisa e workplace morale tambe. Bo ta wak e tatanan ta gewoon proud. Anto nos mi ta ey leuk ku bo ta parti di e proceso i ku e ta wak ku no ta e mama so ta papia di dje ku e tambe ta bin trese baby e ta hera ta bini HR ta kombersá warda su bo sa su waiting time pa ora e baby kabi fit. Pero mi ta hopi proud di nos property. Sigur cu si. Hopi proud. E ta gewoon weg. Anto ora mi conta di lactation room, bo meta wak mi excitement ta super. Si. Mi ta sinti e ta un accomplishment y e ta un benefit cu nos tin. Anto it's not just a promotion of a marketing. For us Pero it's bo sa ta not. un ehempel pa Aruba y mi ta Correcto. spera hunto cu esaki e programa aki, cada bes cu bo ta papia di dje cu un otro compania por pensa, wow, esei mi ta bay haci tambe pa mi trahadornan. Y mi ta open pa otro compania acerca nos tambe, pasobra you know what, we're one family at the end. Na Aruba mi ta open pa sinta cu otro companianan y bisa con mi a bay door di e process, pa share tur mi tipsnan, Kiko tabata e hiccups-nan ku m'a haña on the long run? Kiko ta konan ku m'a kambia anto kiko ta funshoná? Pasobra ora ku m'a traha e e memo òf e agreement ku nan ta firma, dije men, saka ken mi por a bai pa hink'é den otro? Exactly. Google my friend. M'a Google, m'a buska diferente templates, Voorbeeld, anto aha. i nan m'a hink'é, anto m'a ahust'é. Claro. Dus si tin otro kompania ku kier aserká, sa kiko? Nice. Pakiko bai busk'é si ami tin'é kaba? Sigur ku si. Mi ta share e template i e ta un template ku ta work perfect. E ta papia letterlijk di tur kos ku mester papia, di e kamber, di e higiene, di e parti di laba bo man ora bo kaba, warda bo lechi. Anto un regla mi tin si ku e mamanan tin ku hiba nan lechi kas tur dia. Mi ta bisa nan, mi ta hasi spot check. Si bo lubida e lechi den frishider, pasobra nan tin ku pone fecha riba dje, ke remi mi ta benti afó. Bo no ta bai benti afó mas. E ta No, wòrdu kiko mi ta yamá, e ta wòrdu wardá. Anto, en prinsipio lechi pecho ta keda awor aki ofisial ocho dia den frishider bon. Ocho dia? Wak, Nan a hasi un test bou di diesinco mama, anto a resulta cu e lechi ta ta keda bon 29 dia den frigider. Oh wow, ok. Pero dor cu ta ta un grupo asina chikito, Pa quality nan a control, bisa si. aina nan ta hasi mas investigacion pa wak si esey nan ta bay hasi den futuro, pero si el a cambia di cinco pa ocho dia. Ok, Oh, nice. interesante. Pero bo tin cu ward'el patras den frigider. Nunka den porta, nunka dilanti, pa motibu ku ora ku bo habri un frishider e kalor ta bini aden. What about e vriezer? E vriezer un aña. Un aña, dus nan Sí. por hinki. E motibu Sí. di E kon solamente no e chikitu chikitunan, e Exacto. vriezernan ta mas, ta menos, pero mayoria persona na Aruba tin e vriezernan ku bo por want'el un aña. E motibu di kon a bin ku e regla ku bo ta hiba e kas, pasobra mi no kier pa e frishider na Yena. trabou. Tira nan storage room. Korekto. E ta un disiplina ku bo ta siña. Si, E ta asina importante pa bo yu pa nos a support. At the end of the shift bo ta take i bo ta bai kas. Algo si, ya, pero e por bai fout. Pero ban bisa, ami ta bisa semper, lechi pecho bo no ta tira afó. Aba bisa awor ei, e ta liquid gold. Et is, bo sa kuantu mama ta yora ora ku un lechi por kai òf un ki, oh, ta hopi trabou. Kuantu nan ta bende online? Esei ta un otro story. Ok. Aha. Cuanto e ta worde bendi online? Pero, e lechi, ora cu ban bisa, e lechi no ta bon mas, no? Pa X motibo, bo por semper usa e lechi den e awa di e ba, pa baña baby. E ta sumamente healthy pa e cuero. What about baña pa nos? Tambe. Nan ta traha, nan ta traha krem, nan ta traha habon di lechi pecho, dus e ta algo ku por wòrdu usá pa mas purpose. Asta hoyas nan ta produsí ku traha ku lechi pa rekuerdo, por ehèmpel. Pero dus ami bisa pa mami nan no ta tira afó. Por ehèmpel, mamanan ku nan lechi ta hopi vèt, anto ta keda largo den frishider òf den freezer, e ta kuminsá kibra dor di e enzimanan, ya, proseso sientífiko ku ami no ta komprondé, pero it works. Pero at the end, e baby, e ta kuminsá hole manera soapy, i e ta smaak tambe manera habon. Dus tin baby ku ta kuminsá, mi no ta bebe. Anto e ora bo ta haya mamanan ku ta bisa, wèl, kima e lechi. Tin un triki, ora bo sa ku bo lechi ta asina, bo tin ku keinta e lechi te te 82 grado, òf 68 grado, sorry, anto e ora bo ta shut it down, pone den frishider di biaha, dus keint'el, ku bo ta wak e bubelnan ta bin ariba, pag'é stret den frishider, anto e ta kibra e proseso. Anto toevallig awe ta tin un mama di, Minouche, it works, awor aki e ta bebe mi lechi bek fo'i bòter. Dus, pasobra e tambe ta ta kla pa tira ful e freezer afó. Ja. Pero es education, hè? Ja. Sí? Si bo no sa, bo no sa. Esei ta leuk di mi trabou. Yes. Bo ta hasi algo nobo. I un kos nos ta hasi na trabou, mi ta enkurashá e mamanan. Ok. Pa e pa nan sigui ku e parti di e E breastfeeding. e breastfeeding, e lactation, of pone muchu na pecho. Pasobra hopi di nan ta bisa sí, pero ya, e ora ku mi tin ku bai feed, nèt e ora e restaurant ta drùk. Of mi tin kamber na basi limpi na huis, mi dice, no, wanta, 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 wanta. Esei tin otro kolega pa hasié. Bo ta hasi zòrg ku abo ku bo lider ta on the same page, bo lider sa, mi no tin ku nes si e restaurant ta yen, someone else. Paso bo produkshon di lechi, anto pa saka e lechi ta hopi importante pa mi. I mi kier pa momento ku bo ta bai e kamber, bo ta gewoon shut down i bo ta bai pensa riba bo baby. Ja, bai ku bo telefon, wak video's. Mi ta make it very clear na nan ku nan no mester sinti guilty ku nan ta bai usa e ora. E ta algo di bo, it's a benefit, we support the benefit, anto please bring it to life. Pasobra ku abo ta esun ku por yuda mi sigui promove esaki on property. Anto mi ta make mei ku leaders ku ta un hopi mas un tiki mas kon bisa, nan ta push back un tiki si, pero mi tin un call of mi tin ki. Baby tin e tin derecho riba bo E ta lechi. nice cu nan tin e, como dice, nan ta sinti nan mes responsabel, Sí. pero toch Correcto. nan no mester hacié. Y bo sa kico ta Esei e tambe ta un bunita? tiki cultural, cu tambe ta algo cu mester pusha y kibra como hende muhe eigenlijk. Manera mi no a bisa, nos a bai for y no ta traha at all, mag Sí, traha, y awor aki con bo ta bai manage Con con bo ta mag balancea, traha y, Correcto. right? Mi kier a menciona con nos a cambia den e añanan aki. Na 2002, 0% tabata duna exclusively breastfeeding, dus e prome seis luna lechi pecho so. 0%. Na 2002, na 2010 esei a bira 4.3%. Awendia, na 2022, e ta 5.3%. Dus un di kada 20 mama so te ainda ta logra duna pecho seis luna pecho so. Pero si nos ta bay wak e combinacion pecho cu formula, bo ta wak na 2002 e tabata 20.2%, na 2010 30.4% y na 2022 47.4%. Dus awo cu si bo ta pone e dos add-on pecho so cu esun combi, e ta bira 52.7%. Dus bo por bisa mitad di tur e maminan. Ta duna pecho, danki na e lei ku a bin ku ta hasié posibel. Awor aki, klaro ku ami ta bai purba duna nan lechi pecho so, esei ta mi idea ku esei ta lokual ku mi ta boga pa tur hende, i p'esei nos ta kuminsá awor ku e masterclass, por ehèmpel, nos ke duna informashonnan na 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 mamanan. I no solamente na mamanan ku ta mama kaba, pero mamanan ku ta pensa pa bira mama un dia, ku tin e deseo, na mamanan ku ta na estado, òf na mamanan ku a kabe haya yu i ku ta den e proseso di duna pecho tambe, pasobra ku nan ta ripará ku kada bes e ta kambiando. Korekto. I mi tin ku bisa si ku manera Minusha bisa e bo ta wak e shift den e combination vooral, bo ta wak e shift tambe den dia di trabou, por ehèmpel, edat, grupo ta kambia, bo ta wak tambe por ehèmpel riba social media tin tin un push hopi grandi pa normalize the nipple, por ehèmpel, i no den un Bo sa kon nan ta hasi promoshon, por ehèmpel pa pa kòlf na man ke kòmen ei? Si nos ta pone un pecho di hende muhé, whatever pecho ku tin problema, whatever, Facebook ta Kite, korekto. Wow. Sin joke, nos tin ku pone un hende hòmber, anto nos tin ku hasi ku mustache, ku barba, kon pa bo wak ke ta un hende hòmber, anto e ora nos hasi ke hende hòmber komo si fuera ke ta un hende muhé, pa Facebook no bah'é. Wow. Pero einan bo ta wak Bo tòg e ta keda un tabú. normal. Juist. Korekto, i kon nos ta bai om kuné. I mi ke touch algo real quick ku ku Minouche, ku bo tin awor aki tambe, manera ku nos sa, e nan ta yama el liquid gold, el a bira hopi popular, i esei riba su mes, of course, tambe ta trese otro aspektonan ku ta bin kunele. Un di nan ta e guilt feeling ku e mamanan ku, por ehèmpel, e no ta bai bon. Esei ta un punto hopi kardial. Ami ta un lactation consultant, mi ta deseá pa tur mami duna pecho. Pero, na momento ku un mama bisa, mi mi no kier, it's her right. Na momento ku e no logra, ami ta e ultimo riba e mundo aki ku ta bai wak e mama ku mal kara. No. Por ta e no a haya e guia òf por ta e no tin ni klier ku e por. Korekto. Por tin su motibu ku e no a logra. Lokual ku sí mi ta haya ku ta nesesario pa tur mama ku nan deseá ayudo, ku nan por yega na haya ayudo. Anto p'esei tur esnan ku ta envolví ku mama ku yu mester sa dje tópikonan. Korekto. Esei masterclass tambe ta pa e enfermeranan si nan ke bin, pa e parteranan, pa e huisarts, korekto. Whoever wants por join. Yega, pasobra it is a teamwork. Nos tur ta hasiel pa guia un mama. Den mi trabou awor aki mi tin dos grupo di WhatsApp. Mi tata tin un, pero mi a hasiel e off topic erbij, pasobra nan ta papia asina hopi. E WhatsApp group ta multiply, eh? E breastfeeding. Pero nan tur ta bira, kon bisa, professional riba nan tereno. So nan ta e mama ku ta dun'é. Dus si abo ta un mama nobo resien, E mama, abo komo mama ta kòrda kon e tata dolo e tete, kon el a, e promé siman e tata tur habrí. Bo ta bai yud'é pasobra abo ta kòrda di bo eksperensia kiko bo por hasi. Korekto. Dus e WhatsApp groepnan, e mamanan ta ègt support each other. Anto esei e peer ku bo ta wak awor aki na Aruba ta hopi mas ku ántes. E ta super bon. Anto mi ta asta haya mamanan ta yama mi, bo sa no mi bisiña tin pero e no ke duna, kiko mi ta hasi? No, e ta su derecho, e no mester. Correcto. Pero nan ta asina fanatik, nan ta casi bira mas fanatik cu mi. Anto, esey tampoco no ta idea. Pero p'esey antes nan tabata bisa best is breast. Breast is best. Pero nos no ta bisa esey, pasobra bo ta duna hende guilt trip. Correcto. Y e no ta about the guilt trip. E ta pa nos purba yuda guia un mama unda cu por. Y na momento cu e no por of e no kier, e ta su decision. Pero es mas, Ami ta contento cu ta existi formula. Pasobra awendia tur baby por haya lo miho y esey tambe ta algo cu mi ke menciona. Tur hende ta pensa cu e formula mas caro ta esun miho. No ta berdad. Nan a haci investigacion y e ta pa ley mundialmente cu tur formula mester tin exactamente locual. Korekto. E quality standards nan. Na Afrika, unda ku bo ta, na Asia, wherever, 99% ta e mes kos aden. Dus esei tambe tin biaha mamanan ta sinti nan mes, nan no por mas, nan mester duna pecho. Foral den tempu di Covid, hoo, henter Aruba ta duna pecho. Net mi kier a bisa, pasobra e realidat ta ku formula ta expensive. Even si bo ta bai pa esunnan ku ta mas generic brands, e ta karo. I awor mi ta kòrda, mi sa si mi no ta kòrda e situashon, nos tabata tin un situashon na trabou kaminda ku un mama no por a afòrt formula. Nos a unda ku mi no a kòmen, anto nos a tin e conversation pa nos por ta mas fleksibel ku e mama pasobra ku. E úniko kos e por afford pasobra e ta free. Ok. Dus pa mustra komo un employer nos ta hasta flexible pa gewoon ahusta pa e por sigui mirando ku su parti finansiero tot un tiki Of fastioso. course. Dus e ta algo hopi hopi grei di nos parti manera mi Sí. bisa ku nos ta flexible di Sí. tur banda nos I ta mi wini a pa traha. haña un listener ku ta un parent, tanto el a menshoná ku e ta sinti ku other than e health benefits of algo, i e ta haña por ta hende ta sinti un tiki fastioso, pero e simpel hecho ku e ta the wiser financial decision. Awo tin hende ku no mester hasi e desishon aki pasobra nan tin e bon, pero pa sierto hendes, pa nan tin e guia i knowledge i support, kier men ku nan por afford nan bills at the end of the month or not. Dus ku nos no ta stick to e 9 months ku lei ta bisa, nos ta willing pa bai mas. Of course. E ta gewoon gana so nos tin pa gana komo employer, pasobra Korekto. ta bira bo ta bira un loyal employee. Pues bo ta kòrda ku nos ta tin tempu ku nos por a gewoon cut it off and so you know what it is? No. Let's continue. Pero, por ehèmpel, tambe bo tin baby ku ta alérgiko pa lechi formula. Koemelk. Ja, koemelk allergie, ta hopi na moda. Sí. Hopi baby tin ele. Sí. Esei ta nifiká ku e mama lo mester mantené su mes na un dieet. Na unda nos ta bai wak huntu ki tipo di dieet mester bira, paso e por ta alérgiko pa soja, e por ta alérgiko pa webo, e por ta alérgiko pa keshi, so, por ta pa yoghurt tambe, nos tin ku wak. Pero e punto ta ku e mamanan ei ta echt hasi mas esfuerso pa yuda nan baby, paso nan sa ku e formula, nan por pag'é, pero it's not helping their child. Dus tin otro motibu tambe pakiko mama ke duna. Pero un mama ku no ta duna pechu, paso òf no ta skohe pa duna pechu, nunka ta menos. E Korekto. mesun mama, únikamente e bonding kisas un tiki diferente. I mi ta apoyá pa tur mama hasi skin to skin. Skin to skin ta nifiká kita bo paña parti ariba, kita baby na pamper so, pa pone riba bo pechu. Esei ta un di e tools nan, apesar di pone bo yu na pechu, pa produsí mas lechi. I esei tambe ta un parti bonding ku mama por hasi ku ta duna formula. Por awendia nos tin therapeutic feeding. Anto, kiko esei ta nifiká? Bo ta purba simulá e breastfeeding via un bòter. Pa asina e baby siña kon pa pega na pechu ora ku no bai na kuminsamentu. Mayoria mami ta stòp di duna pechu e promé 2 siman ora ku ta bai fout. P'esei e promé 2 siman ta asina esensial ku Korekto. I ku nan haya guia. Anto, hasta ku guia, mi no ta miracle woman tampoko. Tin Of mi course. no logra. Of course, Pero- of course. Mi ta bira hopi onsportief, sí. Pero nos ta echt purba yuda te unda ku nos por. Anto awe mainta ta tin un otro mama. Anto e tata bisa e promé baby mi tatin na pechu, awor ku mi ta un pumper exclusively. Paso e ta bai haya mi lechi kon ku ta. Mi tin mas respect pa mama nan ku ta pump. Oh my gosh. Paso Vooral na manually, pechu I mean. Oh. Ja, dus pe banda e bo tin alternativa, pero nos mester hasi the right way. I masha poko biaha ku di berdat un mama no por duna pechu. Anto esei ja, so be it. Korekto. E ora toch, kisas e por haya via un otro mama. E Ok. lechi, dus donor milk. Zij tambe nos Tin ke nos no tin un donor bank na Aruba. Nos no tin milk bank ainda, pero mi sa si ku tin un circuit ofisial i inofisial. Ofisial mama nan ta test via nan sanger pa wak si nan ta saludabel. Paso, por ehèmpel, HIV, AIDS òf hepatitis, esei por pasa dor di lechi, dus Ta importante, ja, korekto. dus esei no por, dus nan ta check. Anto si un mama ta resultá ku e ta healthy, e por ta un donor mom, e mama por Share su lechi. Hopi turista, ta bin sin nan yu, nan ta mustra nos Nan nan papers? Mi ta puntra riba e grupo, "Ah, mi ke lechi." Anto, Wow, Wow, ok. Dus esei tambe por. Dus, Nice. pero mi ta wak Sí. parti inofisial tambe i mi ta bisa ja, mi ta mi ami komo professional no ta di esei, pero mi sa ku ta so di si abo ku bo bo ta amiga of friends of prima of prima of whatever, ku un ta bisa, "Ey, bo sa, ami Tuma mi lechi." Si na yeng. Ja, pero esei ta pasa onderling. Na Aruba e ta un fact ku tur mama ta wordo kontrolá riba nan malesa nan. Un dokter nunka ta duna e mama e posibilidat pa duna pechu si e dokter sa ku e mama no ta saludabel, ku e baby por haya algo, right? Pero, por ehèmpel, un mama ku tin su yu, ban bisa ku melkallergie. Logicamente, e no por haya fechi e lechi si e ta come, bebe lechi henter dia, ta come kesh, ta co. Correcto. Dus, Ta importante pa e pasa di un forma oficial, of course. Awo, Minouche, un question cu mi kier puntra prome cu nos close off. Ta e masterclass. Ah, si, mention a masterclass. Mi kier menciona e masterclass. Nos a papia hopi di lechi pecho, pero tin asina hopi di sa y pa siña mas. Anto kico nos a haci, Pro Lechi Mama, door cu nos a existi 20 aña, nos ta bin cu masterclass unda cu nos tin cuatro topico. E prome ta cu nos ta bay papia di tur cos cu ta lechi pecho, tur e cosnan normal. E otro cos ta tur e retonan cu bo ta topa na caminda cu bo bay fout, kico bo por haci pa drecha. E di tres ta e combinacion cu trabou, con bo ta bay haci, etcetera, te den detayes. E di cuater ta un guest speaker di Hulanda, Laura Tromp, cu ta bay papia di matrescence. Anto matrescence ta un palabra cu nos ta pensa, "What the heck is that?" Mi por bisa un tiki. Ora cu nos ta pensa riba adolescente, muchanan, teenagers, cu ta tin nan hormonanan crisis, nos tur ta bisa, "Oh, normal teenager, it's okay." Pero nos no ta realisa na un mama cu ta un adulto, casa, trahador, ha, e ta helemaal wow, anto awor e ta haya un barica, anto di repente ta mama. Su hormonanan ta all over the place. Y con bo ta deal cu esey? Unda bo ta para? Con bo tin cu anda cu esey? Y na cas, na trabou, etcetera. Dus esey e ta bay papia di esey mas. Y mi ta kere e package cu bo ta haya, e ta dia 3 di september, 8 or mainta pa 12 or. Bo mag di bin cu bo baby, pasobra no sa cu mester come. Esey ta alright. Pero e ta di 8 pa 12 or, e ta tuma lugar na Boulevard Center, cu ta un lugar masha bunita. Pa hasi esaki, nos a ser gesponsord door di DVG. Oh, nice. Anto, e ta costa 75 florin pa e mama. Y si e bin cu otro persona, e ta bira 100 florin. Dus si bo bin cu bo pareha of cu bo mama, yega. Nice. Dus no Super tin nice. motibo pa keda sin bin. Y hasta mama nan cu ta pensa, "Mi sa tur cos", yega toch? Y professionals tambe, pasobra cu semper bo por un freshen For sure, up. for sure. Y bo por haci bo preguntanan tambe. Si, mi no share informacion cu mi, definitely mi ta share pa mi social media pa asina hende por wak y mi tin cu Y bisa. inscribi, pasobra nos ta yendo basta bon caba inscripcion na, pero tin hopi lugar ainda. Hopi lugar, Dus ok. no ta problema. Pero anto tambe mi kier duna mi number, mi telefoonnummer ta 5949678. Anto, na, semper si tin pregunta na mi mama, mi por guia na ningun problema. Nos tin un Facebook page di Pro Lechi Mama y tambe na Instagram. Anto, e nan, si bo click, bo ta haya e, con ta bisa? E, E link? E link, pa bo por inscribi, paga, etc. Super. Mi ta haya ja, hopi great. Awe toevallig mi ta conversa cu Laura. Mi tin Laura algun siman pasa den mi show, el a bin Aruba. Y el a touch e topico di matrescence. Y eigenlijk importancia pa papia esaki. So, ora el a bisa mi cu e ta bay duna e masterclass riba topico aki, mi di ta topico cu mi ta kere nos tin di papia mas di dje, paso ta sinti ainda nos por traha riba e empatia eigenlijk y pasenshi cu new moms. Anto mi ta kere door mi ho comprension nos por ta nicer. Sabi ta guia tur mama, mi no tata sa mes cu mi ta un par di matrescence, paso tur mama ta breakdown. Of course. Ami ta wak mama nan letterlijk casi sunu. Dus nan ta open up very easy with me. Anto tur mama tata tine. Y si bo ta pensa back, bo tambe tata tine. Ja, dus nos tur Dus ta no pasa ta tin un den, palabra nos no pe. sa. Pero e curso aki mi ta kere, si bo ta duda, no duda. Just participa y tur esnan cu a participa na juni, nan tur a bisa, "Wow, nos no ta sa cu tin asina hopi informacion cu nos no sa ainda." Keriendo cu nos sa hopi. Dus e ta leuk. Awesome. Hopi interesante. Anto, gracias. Anything you want to leave us with? Locual mi kier echt laga cu cu atrobe nos employer cu nos gewoon weg pro e parti di lactation, nos ayuda tur nos mama y pa mi mas importante, mi kier echt reach out to human resources representative di otro vendors, reach out to nos, paso hunto nos tin cu make this possible. Mustra nan no guilt feeling, e ta parti di e proceso, paso na final e baby nan ta bira nos empleado. Dus nos ke zorg ku nan ta bon nutrí pa dia ku nan kuminsá traha ku nos. Super. Dus, pero mi ker bisa tòg un danki na Minouche tambe ku atrobe mi a siña mas. Kada bia nos enkontrá otro mi ta siña algo mas di Minouche. I danki na Carolina tambe pa duna mi oportunidat pa mi por a splika tokante di nos kompania. It's not just about a job, we are a family. Anto we support family in all ways. Danki, mi ta hopi contento cu boso ta willing pa sinta cu nos awe. Otro siman tambe nos bay papia di e topico di breastfeeding di un different perspective. Nos bay papia cu un mom y un parent coach. Manera cu Minouche a bisa, there's so much to know. Studies ta ongoing all the time, tin informacion cu ta coming, pero importante ta pa nos ta open, no solamente manera Minouche y manera Altagracia bisa ta importante pa new moms of expecting moms, pero pa gewoon tur hende. Paso the more we know, the better citizens we become for our community, the better colleagues we become, managers, leaders, whatever it may be. Dus echt. Un Aruba mas saludabel. Sigur cu si. Nos ta bay scapa AZV hopi pa placa si tur e babytjesnan haya lechi pecho. Mi ta hopi contento pa tende cu cu nos ta on the right track pa esey. Mi ta hopi contento pa tende esey. So again, if you have any questions, something that we did not mention today, Minouche a share su number, mi lo share informacion riba e master class riba mi social media. Manera Altagracia a menciona tambe, just let me know if you want to get in touch with her. I can send you her email. Bo por yama Ritz Carlton, mi tin cu bisa, ma djis yama. Super nice, mi haya contact. Dus, thank you for that. Y ban nos tur traha riba esey, pasobra mi ta haya cu inderdaad, 22 e no ta aceptabel cu mamanan ta breastfeed of pump, ni den auto, ni den freezers, ni den baño. So let's work on that, people. Just a reminder, di tur cual nos a papia awe, mi ta bay haci un fun question on Wednesday y esunnan cu ta get it right ta participate for a fun giveaway. So be pending for that question. Anto tambe cu bos tin te cu djaranson pa e like and share di e logo. Anto thank you so much to Sapi Mix Studio for allowing us to talk about brainless boobies today. Anto about anything else I want to talk about. Thank you to Lindy Boutique, to Pro Frame, to Neutrogena, and to Tropic Alley for sponsoring these conversations. Thank you so much. I will see you again next week. Bye. Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of ledscreen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters!